Irambe mu Burundi. Amashimwe batimbo wacu, amashimwe ku batimbo bacu bo muri Fondation Femi de Jaba, muri Fondation Femi de Jaba, muri komine yacu ya Bukemba, mubahe kandi mubongera amashimwe. Fondation Femi de Jaba, turabana b'Uburundi, turi mu ntara z'igihugu cyose, tukava no mu moko yose, turazishenga no gufasha abacu boneza y'Uburundi bwacu, bwacu no mu makungu. Sagambo sagarare Imana yateguhezagire ihezagire n'abana bawe eka twese tuyagewe. Urumva yuko ntashaje naho ari uwa kera akigahembera ibijanye n'akaranga k'Uburundi. Ubu naho twagira dusabe abanyakaranga b'ihuruma bo muri Fondation Femi de Jaba yo muri komine yacu ya Giharo.
agasimbo umuye umudiho amayaya n'ibindi abashinga ntahe bihishunja n'ijambo bakundisha ibibondo bakabacira umugani bakabacurarangira umuduri ikembe ihinanga itonongo bibarezi wawe Burundi bamwe bakwita gihugu c'amata n'ubuki Burundi abandi bakwita umutima wa Afrika ariko jewe ugereranya na paradizo unakiri kano gato unyakire kano gato nk'ingabire ugahawe n'abagukunda no mu ntara yose tes genoux peuvent t'emmener plus loin que tes pieds. jewe aha mumbona ngaha reka manze nidondora nitwa Kigingi Asiro nkaba ndumutwa mvuka muri zone Butare komine Bukemba Moko yose twumva avugwa abantu bose si babi bose kwisi hari habeza n'ababi hose bariho muri iryo shyirahamwe hariho umuzungu w'umudagikazi yitwa Angela Iroegibu aba mu Budagi yantumye ngo ndabaramutse cyane rwose namwe baheza